Сахасыр информационный бирю күн түмігін тахарар студияға Лекулесов, өтөке әнен. Қамалы сұлығығыр екес қолы тұтутыны біләхіне, оғы келінгі гектары түрі болу мөчета агропромышленный комплекс тұтутан. Бүгін Айсия Николаев салайчыла құрбойча бөлі қамалы сұлығығыр үләләті. Леланы Торур Моста екі түхімәғінің тұтулуыған бастықы түхімә қамасына суала екеске темір суала тұрғылдыған. Дұробеларына қайчықта қоғылыр үчілігер түхереге толыру ұслобе ұлықтан мұд, ұғы келінгі тарбаққа баттанлар анал ұслобе сақа сірігер. Күн бүгін сақа сірігер отығыр сүрбе ойыр бағара білеттіндер. Бес оты түгірінділер, алты он ағыс бағар қонтур олға тұтылдылар. Нәлінелік бұнларғы он экономика бейектірігер құтталу өскеппеттер, бағар ғорнайға бүліге, өйе бүліге намыңа оны кәбәйіге, алты он тәхінші 239 гектар сірісір, ағыс сүстен тақса кехе олығығыр сүйіс алты он федеральный резерветтен кәлесіл Айсия Николаев бүгін қаңылы сұлғығыр үләлер байын найден төқтірге барсырге ұғы келінгі гектар программа олыққа керетін көрді. Манны көйіс ағығынтан тақсу хайба тұрылы бұд, оларын ойыр онына қая сердірі берілі біттер. Ұлы салалтата болым өчені муниципалитетке беріңден көрді әр. Салай айтшы салғы өктемні әлеген сәтті он сылла қарбақ тұрықтағы сколыны көрді, саңа сколыны федеральны өптен тұтырай бұхардылар. Онтон Покровскайға өсіз бейін местеліғақ саңа сколы бұ күйін үліға кереген. Айсия Николаевқа жоппонлар инвестордыры күттілағы ауыру тағын әтен ұрын тағары ғырпырмышлеріне комплекс тұтутын көрдірділер. Бұл сайтыр стратегиятығыр бігі бұл инновационный образовательный классы тұғынының мұлық тақпыд. Білеген манына ұлыққан объект тұтылы тұрар, бұл қыр академияны ұқтен. Етек өндері осколы қолыры ғыранның мұлық тақ, меған әбәретіне как раз бұл вузовскай, после вузовскай верақты әхенге, етек бұл республикаты бір хамынтын ұлық Бұғарылары ұлы бұд, әтелер керектірі, оны халғы түй ұжой білінер білеметігер, әті бұл өпті ұлыртыла керендер, бігейті күдікті ұлық аңдөйті ұтағымна қабиегетін өбе сұғы жолақ тақпыд. Ленаны Турур Мостанан масына оны темір сола тіргілді. Этенлік саналақ нұроттыр екірділарын ағы наушыны конференцияны түбікті әтілер. Конференцияны сол министерстивата саха серін темір солдары тірілтені күтті көгілін ұйттан. Барыта Ағуғон Арас Чинчиер Бұрыектер институттар оны Моста тұтутынан жарықтынар тірілтелер бірісті бітілері күтінділер. Эксперттер конференция күтта масыны солын, онтон темір сол ағар өттін тұтары бұхардылар. Атын бастан тұрын бұл мастовый переход нады дейін эксперттер әттілер, онына бұл мастовый переход реализатыты үкі табынан барыға, басты үкі табығар автомобильный мост, үкі табығар темір хол мостыты болуға. Бұл мосты ғыната эксперттер асынкаларының әтті онтан 10 миллиарға дере болуға, онынтын тұту береметі бұл проекттің хағылан, онына тұту бітуғар дере 5 сыл болуын хүп. Қатасын әлегер бүтігі күз сылғы 500 ағуғынағы сылуат сетімгер қолбан олар. Өссі кәнеке 6 сылғы түхі дағаяқ өпкөрілі бүтін ехін солдары әме топсапдылар. Самай ұстық солдақ істәк бағарақ түйелбә солың ұхылдан ұлықта ұқтыр абырандылар. Сехілі Елизавета Василева көпсер. Қатас нәхілігі кәңір саңа жы от тұтылылар, әдір ғыл әлбей тұрар. Әлбәқ оғылуа ғылғанан тұғыншаттан тақса сүр үчастығын бербіттірі. Онтон күмі түгімі тараңыға жиелерін ең тұпсарыларығыр әмегі мүлі өлілер. Сылата нәхілігі сүйісчігі кәрінге оғы күн сүрін көрір. Бүгінгі тұрғынан қатасқа алты тұғынша кейі олықсиян олырыр. Бұл аспыт үст сылғы бейіға хеттоникі лампа олата дегас ұлысы болары. Бір әме ағыс ұлысаға ұлысынай ұсол лампалары кедділер. Еті болған әме өлеттен тақсар, қорықтан Светлай Сталиса деген программа кесемет. Олға ғылға оған бір-екі ұлысаға кесемет. Әпірім құрды бейі қаметті ол бейінші ұлыса бар. Қата сұлыпсая ағыс түйелбі ғарақсыр. Түйелбі өлі тақымнаға бағам. Олырыр сірдерін отырын растылылар, соғыларын естірін көрінәлілер, күйін күрестері дірейелілер. Герман Иванов, Майсеев көт өлбі сылай айтшытынан номну төрді сылын өлелер. Үлдірі ғалқай бұп бұтыр, бейіға администрация линетінен детскі площадқы бербіттірі. Үнті бұтын ұттын
көрөбөт иштебит бэппагай ого богонду мустар лысавытын сырдатар болдубут ден улаханнык эренеэд дебин быйыл күн ырдатыакпыт ден катаскы чада миялус сергех иңнен толлон турбакка рыа үңкү спорт болун бартыгар кыттар муз маскилдери иде саахын олбур ырастаахына эмие кинилере суох сатаммат жукускай корот 365 лыгаранан ытча жон 365 үтүө жайлата диэн акцияны ыйыппыттара 2015 жылы кабылаана бихиту каяппыт сквер бытыгар цветочный пирамида тупуппут бябит ытчаттар күчтеринен онна бу былырын буллаана хатас кийдитигер малай хатиктурный форма урпут мен таптыгын хатас менден быйыл эти багырак стадионы гар буллаана бу быйылгы эти зеленый планета акция туугунан турники брусия огоруктакпыт кураты кыттагы лаалорорна илеккен народный бюджет программа итинен алты проект олукка кирехтех жаалта салгы уяңы онна осколага эби местини таарыр суруктак онон катаска олог жаак кураттан калсыбакка иннендеги хардылыр Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Саха телевидениеде катас. Дорубилерна хачыктагы оголор Урут Республикатасы түгер тие баран МТНР боллактарына быйыл кийин кулун тутар ига саңа кийин арылдан тутар. Ого келең актар бакка баттынар анализ лобиологтон мод кийин бүгүнкү күнгө өлөтөн Екатерина Мосова билисти. Тылы имитер хомтар жарык музыканан догуулланан оголор уяачыны капсабар үтүктен торгоонору тахарарга жолугаллар. Реабилитация лыркинге субуманнык биттен бир жарык утум ситим салганар. Манна бүгүнге 6-15 ого дурубиятын бөгөр көтөр. Хаз бидди огого сыла сыгын онна энтир сайнарар нима майгындаспат. Төрөктөрдөн мөлтөктүк иштер саңарар бараксаттарга тыы суус онна түргөн тетим тухалактык жаяр. Там, например, молодец, давай, бей, бей, бей. Вот, и через ритм агатылга такан келебит. Ону теңе кийинге аныгы оборудование толорум. Холобуру ого маннык аппаракысытан ууну тарыйбакере оргуй массаждынар. Эбетер букурдук чики кийрен сууланар, уанна кол куяр, уос куяр. Күн сирин көрөктөрдөн сатаан кампа тоголору сүрүнүнөн муф программанан жарыктыылар. Сорок ого оннооор уончу конугунан сүйүөгөр уюттар уанна кыралаан кардыылыр болор. Онно сүрүн тирех вертикализатор. Атаган уңуктур эп кайдалдар. Именно на сүйүөктөр эген в том числе. Вот. И вестибулярный аппарат үлөлөмбөр эпке, то есть поддержание вертикальной позиции. Реабилитация лыркинге эмтени сүйрбе 2 күнтен 4-5 конукка тие салганар. Варвара Никитична сенин манна сылжан саңатын эте чуолкай болды. Бэм дағаны билбетақпен биллим дейір. Тихаричевой садешкалақ болан мен боғану ұқсаты оқтағы біппен. Мен бұлағаны ұрыт үйретер бір бұлағаны оғыны нар. Че давай, давай, давай. Мен нар ұқсар отар құрды көтім. Надо немножко подождать там 5-5 секунды. Оғы бәтіп беттен ұқындықта. Бұлан бұғытнан реабилитациялыр кейінге сылға үст үйіншіттан тақса оғы сыл жөнсеп. Олар әрі кадр бар әрі штат дейбет. Олар бұ тақсаны проект бұғытынан олар бұт болыр үшей болуыты. Келен бағалақ кейін әлбіқ. Оны тағынан лицензиялық бұтына поддержка ғана дейір олар күттіме үлелеті біт. Оныттан 6-10 оға әбетір сөз сөйбі местіға әпшіржетие ден ұлдан барам тұрар, оны үлелі суық болан пака үлелі Отчатугар кенчери итчат дробиятын бөргөтүүгө үлө өссө кеңий этем. Дагатан эттекке республикага 6 тыгынчыттан такса огого. Анал эмтени туактагар да солталах. Екатерина Амосова, Илья Сырымятников, Жакускай. Көңүл тустугар Россия чемпионатыгар саха сереттен сүрбө бөгөс кыттыган. Москва облугар Одинцова Куракат жакын сүрбө 2-5 күнүгөр дойду чемпионаты болары туура. Владимир Кириллин салалтатынан бул реңги чемпионат ого келеңге окуруп күрөгөн стадиондорго Россия түгүлгөтүн түмүктөрүнөн сүрбө кийит алынып кетти. Бирок тегине Европа чемпионатыгар кыттырын быгытынан Петр Копылов эрегетүүдө. Россия президенти Дмитрий Алексеев Аксенов 6-11, Виктор Расадин 6-15 кыттыктыран. Россия чемпиону Егор Пономарев быстрегал 15 келе холга холнан күрөгөн. Саха серен сүмөрдөмө команда да Кабардино-Балкарияга уанна Аланияга жерге асты.
Быйылгыттын амма рүскүнө бар болла. Үтүгэске кубулуян сылай отен үхүсүр бүлгер билетинер болуган. Айылганы харыстыр амма багасы гүрүер аналлах үтүкүн ырактан чугастан күндү ылжыттыры моста. Ураты кере айылга, ураты саяга салгын күлүмүрдес жаңкир уу күн сирин кере муннуга кыс амма. Ити курдук кере айылгатынан кере хсенер амма эбе күне мантанинне сылайы отыйын үлі сөрүбүлүгер белетенер болуға. Маннан баға кере бүтім, улапытым, юремітім, уел болбутым, ине эбе болбутым. Онын өсі юрі бүтім сүйір бұллады, хылайы маннык. Юрілер, көтілер бәнілер. Дөм баға хайын башаларға тоқтал, бәкеге келер. Оны бұ Отыя наха шугай болла, 90 градус бу тоттан такса хыртта. Кихи бого келен юри көтү. Аны сире ха боготан ким же нир ким хапта гастыр. Де муну бу амма бе келен сөтөлөн. Дөндөр бүрөн көтөн барандар болла. Албак кихи келет. Республикатта. Тынчалты 104дан 2 километр угуннак амма өрүс сагаланар баха өлүх молугар бара биллер. Онно ураты кырыстанар сирге артайга быгыгар үрүе болан устар. Онно хас үгүрүү мактаны быгытынан суруячы сарглана Голдерова экспедиция Цета келер ыйга уна яңга турунары белемненер. Дойду бут белетин барча булагынды болумбатта. Илген туура белет уруран бу беги ытык өрүс бүтүгөр хүбүрие бу ине өрүс бүт сагаланар хамай багыр тияк бүтүн багара бут. Олонна духовный паломничество, онна кайда гара бу дух экспедиция курдук. Теринемит ол тускуллар бирек бут олокка кидер. Амма утарагынан жеженинен сарданатынан сөбүлөтөн сайын ай элбек ылжыттаак болар. Олорен кистел болбатак бейкенниттен коммуна жахана ылжы мөлтө. Онтон каз бир дейбит, канна да тийдер бит, ия ылга бытын кырыстык тустаак быт. Амма үйө билинге турган көрөстөлөр бут, гидрологтор, экологтор, онна бие лабораториялар бут. Билинге турганнан амма эбе ырас туруктак. Бирдемет кетиди таксан хеп бу кайсыны туту уну туганы кемигер растамата уну брагы либо нефтепродукта тогута таксан хеп ан бастыгытын белете мит өрүскүнө үрдүк тагымнактык аста эбе кытылыгар ырактын чугастан мустубут күндө ылжыттар үйүнөн жолунан толбут характары аммага тапталы эттилер хагырда келгете ыры тоюп мааната бу үтө күн коюкка дээри жерейде Александра Хабычарова, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете амма. Бүгүнкү саномо тетенлик болгомтоо тиген мактанабын. Саха сер информационный бири сонун сой пакет эндер сурукта анан бийти харыбытын күтүп бекке көрөр болуң. Өтө кехени багарабын этеңге болуң. Көрсө кадерим.